Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin liɛŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak kä bi yɛn nuŋ ruac ɛmɛ. Go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö dee ruac ɛmɛ dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ ben kɛ jɛ. Go̱o̱r kɔn wä banɛ liɛŋ kɛ tin kɔn tin cuɔ̱c kɛ Nuääri rɛy wec kä Old Fangak kɛnɛ New Fangak. Duɔ̱ɔ̱p dan näk kɛ Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt, jɛn banɛ liŋ ɔ kä jɛn ruac ɛmɛnɛ. Nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi ruacni ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱th dan a pay kɛ la rɛc. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ a gɔaa pɛl rɔɔdɛ piny kɛ liɛŋdɛ. Mi ti kɛ min der lar gua̱th mɔni go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi car bi jɛ gɔ̱a̱r piny nɔ bɛn a luac ji̱ kä kɔrɔ. Ɛn walɛ cäŋ kä 6 kä pay 7, ruɔ̱n 2025 nɔnɔ. Nuäär tin te rɛy wec kä Fangak la makä kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt kɛ dee ni SSPDF, South Sudan People Defense Force, kɛ kɛnɛ ji̱ Uganda, dee ni Uganda la Uganda People Defense Force. Kɛn dee ni ti kɛ dee ni ti ca muc kɛ yio̱w. Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel ŋäc kɔnɛ mat Bol Mel kɛnɛ Kiir Mayardit. Jɛn mi guic kɔn South Sudan tämɛ tëë wi̱i̱ kɛ mi di̱i̱t. Alo ko̱r gua̱n diaal tëë thi̱n nɛy tin kulɛ cu jɛ lo̱ŋ kä Nuääri. Fangak kɛ wec Nuääri, thar cieŋ Nuääri. Ɛ jɛn wec ɛn te buɔ̱m Nuääri tëë thi̱n, ɛ la rɛydɛ ti di̱t Nuääri tekɛ thi̱n kä te gaat Nuääri tekɛ thi̱n. Ɛn Fangak, Old Fangak mɛn New Fangak, tekɛ rɛy wec kä Jonglei State. Ɛ la tha̱a̱ŋdɛ tëë kä Greater Upper Nile State, ɛ la tëë kä rɛw. Nɛmɛ ɛ Old Fangak, nɔnɔ tëë kä Malakal, nɔ la Old Fangak tëë thi̱n kä New Fangak tëë gua̱a̱th mɛnɛ. Ɛ lo ɛn Old Fangak kɛnɛ New Fangak ti kɛn kä Greater Upper Nile, kä ti kɛn kä Jonglei. So jɛn map den mɔnɛ mi dee yɛn ɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Nɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ gaat kɛnɛ mɛn tekɛ rɛy cucä kɛ kui̱ ko̱o̱ri ca kap Nuääri ɛ ji̱ tɛ̈r Nuääri rɛy wec kä South Sudan, kä Greater Upper Nile. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈r cikɛ wen wi̱nɛ mi nɔ. Bokɛ Nuääri kɛ rɛy yiëri, baburi, bokɛ, kä bok rɛy nhiali, gunshipni, Antonov, rɛy nhiali, ja̱a̱ni kɛnɛ ji̱ Uganda, ti näk kɛn kɛ Nuääri. Mat ja̱a̱ni kɛ tɛ̈t, mat diɛn diaal kɛnɛ tin kɔn tin näk kɛ Nuääri rɛy wec kä Old Fangak kɛnɛ New Fangak. Ɛ cäŋ ni mɛn, gua̱a̱th ɛn ti Nuääri thi̱n, ciɛ gua̱a̱th dicni, kɛ ɣöö thilɛ dicni te thi̱n, näk tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ gaat Nuääri kɛnɛ mɛn kɛ nɛy ti di̱t näk kɛn kɛ lɔr a baaŋ. Ci ji̱ humanitarian nɛy tin lät ala luaak cikɛ lɛr kiɛ report ci kɛn ɛ thop ci kɛn ɛ ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö Kiir Mayardit nɛy tin näk ɛ, näk ɛ ni gaat kɛnɛ mɛn. Kɛn nɛy tin kɔn tin ku target. Waŋ kɛn kɛ ɛmɛni duël wal, ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kɛ MSF, ci kɛn diɛɛr kɛ gaat bok kɛn kɛ rɛy nhial, jɛn da̱a̱n lät kɛn ni ciaŋ. Thil ram päl kɛnɛ kɛ ɣöö nɛy tin kɔn tin te wanɛ mɔ kɛ Nuääri. Nɛy tin na̱k kɛ Nuääri kɛ dicni ja̱a̱ni, dicni ti cɔal kɛ Mathiaŋ Anyɔr, dicni ti tini kɛ loyal kä Kiir Mayardit, kɛn Mathiaŋ Anyɔr, riwdiɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ, thilɛ tɛt, thilɛ ji̱ Equatoria, thilɛ Nuäär mi di̱thi̱n. Mi ji̱n wi̱i̱ kä SSPDF la South Sudan People Defense Force, jɛn dɔ̱ŋ deri ta̱a̱ na deri kɛ kulɛ wä jɛ kɔn, but nɛy ti ŋuan tin kɔn na̱k kɛ na, kɛn Mathiaŋ Anyɔr, thil ram päl kɛnɛ, thil ram mi kɛp kɛnɛ mi dɔ̱ŋ dee la ram mi ci kɛnɛ päl, ɛn ram ci kɛnɛ jek mi ɛ Nuäär bi kɛnɛ näk kɛɛl kɛ tɛ̈t, nɔ. Ko kɛn tin kɔn tin cio̱diɛn mat kɛɛl kɛ Abushok militia ti la ja̱a̱ŋ bä, kɛ kɛn tɛ̈t tin kɔn tin ti piny Johnson Olony. La kɛp kɛn mɛn piny, kɛn a gua̱a̱ Nuɛri, la dhɔm kɛn kɛ kɛ buɔ̱m. Kä waŋ kɛn duel Nuääri. Ɛn i̱ Nuääri ci kɛn ɛ jek ɔ, la näk kɛn ɛ thil ram päl kɛn ɛ kä Nuääri. Mi cak ji̱n ɛ Nuäär pa̱ny kä ci kɛn ɛ jek ɛn wɛn ɛmɔni ci kɛn ɛ päl. Nɛy tin te kä Old Fangak, kɛn diaal kɛ Nuääri. Thilɛ juɔ̱r mi te rɛydiɛn. Dee kɔn lar ɛn ɣöö ɛn i̱ mi ɛ ram mi mɔ la lät, ce̱tkɛ nɛy tin kɔn lät kä Médecins Sans Frontières la MSF. Nɔnɔ nɛy tëë kɔn tëë ca bo̱k kɛɛl kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö nɛy lät kɛn rɛy duëël wal, diɛw jɛ cia video mi cia jɛ guic. Nɛy tɔ̱nɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci kɛn ɛ witness, kɛn kɛ ji̱ humanitarian agencies. Ti lɛr la la̱a̱t ti lua̱k kɛn na. Kä la̱a̱t la nööŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan, of course, kɛp kɛn kɛ yio̱w ca kɛ jek baaŋ i̱ wër gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Kɛp bikɛ yio̱w bi luäk ca kulɛ ŋun ɛ ji̱ UN bi jɛ kulɛ naŋ gua̱a̱th ɛmɔni. So kɛn kɛ witness kä ti jiäk tëë kɔn tëë ca la̱t ɛ kum Kiir Mayardit. Cu mɛn tɛm ruac kɔn ko̱ri ka thi̱n kɛn kɛ thuɔ̱k. Dee ra ɣöö dɔ̱ŋ mi kɛn raan kɛn mɛn lɛr rɔɔdɛ kɛn jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn tämɛ, some places rɛy dhɔaaran kɔn cual Nuääri thilɛ kɛ internet access, thilɛ network. So jakɛ information kiɛ lɛr kɛ ɣöö bikɛ delay cakɛ bi mal jekɛ na. Ci Kiir Mayardit luäk cu ŋok ɛn ɣöö ci luäk ɛmɔ cɛ bo̱o̱th dhɔr Nuääri. Ɛ cäk ni mëë ca report ca jɛ ka̱m ji̱ international community ŋotdɛ thilɛ mi cin ɛ tuɔɔk nɔnɔ. Ca luäk ca jɛ ŋok, thil luäk mɔ rɛy wecin wi̱nɛ mi, kɔn ɛ tin wi̱nɛ mi kɛn diaal kɛ Nuääri, so ci Kiir kɛ dee luäk thil mi go̱rɛ thi̱n. Ɛn tämɛ, cuc Nuääri ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mɛn ca lat ɛ Kiir Mayardit, mɛn ca lat kä Nuääri. Jɛn ɛ duer mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ duer mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö näk ɛ gaat kɛnɛ mɛn. Mi ji̱ ram mi mɔ ci rɔɔdu engage kä lat mi ce̱tkɛ nɛmɔ, näk na la jɛ naŋ kɛ kä mi cɔal i̱ ICC. Nɛmɛ ɛ court kiɛ gua̱thdan la ji̱ dui̱rä ti di̱t ti ci na näk la ka luɔk ɛ thi̱n. Ɛnɔ, mi ɛ ram mi mɔ ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ cɛ ji̱ dhuaar kɛl cɛ kɛ näk kɛn diaal gua̱a̱th kɛl. So ji̱ ram mi la jak ka̱pkɛ. Ba ji̱ luäk, ba ji̱ luk kɛ duerdan ci la̱t, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la ran naŋ kä ICC kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö thilɛ ram mi yian kɛn tämɛ. Thilɛ ram mi yian ji̱ kɛ duerdan ci la̱t, mi ji̱ raan South Sudan, especially ni kɔn te rɛy wec kä South Sudan, siasinikiɛn la politician ni, ɛnɔ, cäŋ näk kɛn Nuääri bä, ɛnɔ, thuk kɛn kɛ kɛn diaal. Thilɛ ram dee naŋ kä ICC. Kɛ ɣöö jäl ram mɔ kɛ jalɛ. Mi cakɛ ko̱o̱l luäŋ, deri min lätdi deri la̱t. Näk ni kɛ kɛ Nuääri diaal thuk ni kɛ, ca jɛ bi thiec ɛ international community kiɛ ICC kɛ ɣöö thilɛ ram mi naŋ information ɛn wi̱ni mi, ɛ cäŋ ca gɔ̱a̱r rɛc bä ŋot ɛ bä la guic kɛn i̱ jɛ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö guäthin kɔn ti nak ji̱kiɛn kɛ Nuääri. So kä Nuäär tɔ̱tɔ̱ ca cuŋkiɛn ca kɛ guic. Ɛnɔnɔ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ, guäth diaal ɛn kɔn tin te Nuäär thi̱n. Nɛɛri kɔn tin guic kɛ ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar, ɛ gat, ɛ duaŋ, ɛn raan. Ɛnɔnɔ kä nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ ja̱ŋ cɛ kɛ nhɔk, cɛ kum Kiir Mayardit cɛ nhɔk. Ɛ ji̱ ram ɔ ba ji̱ dhil go̱r ɛn ɣöö ba ji̱ näk. Kiɛ ba ji̱ woc. Ɛn gua̱a̱th ɛ ca ji̱ jek thi̱n ɛ kiɛ ci dɔɔp pɛn kä ji̱ ba ji̱ dhil näk. Of course, nɛy ti kɔn näk kɛ naath ti ce̱tkɛ Nuääri pa̱ny. Duundɛ ɣöö use kɛn mec ti di̱t bek ben kɛ nhial kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö ci raan dee mi jek ɛ taar kɛ kiɛ tëë tɔ̱ɔ̱c kɛ bi jiök ɛn ɣöö näkä. Nɔnɔ la dee ji̱ näk bä. So jɛn mi leny ran nɛn tämɛ la kɛn cua jäk ni mec ti di̱t ba Nuäär ba kulɛ ɣöö näk jɛ kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö dual kɛ bä di kɛ nɛy kɛ na ma lo̱ny kɛ bä ce̱tkɛ Nuääri tin kɔn ti lo̱ny. Duundɛ ɣöö guäthin kɔn tin te kumɛ SPLA-IO thi̱n. Ɛnɔ. Ci kumɛ cɛ jɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bɛ kumɛ SPLA-IO kɛɛliw bɛ jɛ coth. A lo̱o̱ kä a la buɔ̱m Nuääri. Ɛn a gua̱a̱th te SPLA-IO thi̱n ɔni. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛn a däk. Especially SPLA-IO ɛn te rɛy wec kɔl Fangak, te kä New Fangak, a la base diɛn da̱a̱n tin wi̱ni mi. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛn a däk ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɛn kɛn a luäŋ kɛ mi däk kɛn a. Bä kɛn a kɛ rɛy nhiali, lɛt kɛn ti diaal kɔn dee kɛn kɔk ɣɔn, dee kɛn Nuääri, kɔk kɛn Nuääri kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi kumɛ SPLA-IO ba jɛ yar. Go̱r kɛn ɣöö Doctor Riek Machar career kiɛ ɛn ɣöö siasin kiɛ politician ba jɛ dhil woc, bɛ cuɔ̱ŋ ala civilian jɛ naan a go̱r kɛn. Kä cɛ dee mi tuɔɔk bä ca ala ram mi mɔ ala politician ca jɛ cua woc kɛ buɔ̱m cɛ dee mi tuɔɔk. Nɔnɔ. Ci dee näk ni ji̱ dhuaar yɛn ni ko jɛn ni ɛ Nuäär. Ɛnɔ bi Nuäär diaal bikɛ näk dho̱rikiɛn bikɛ naŋ kä UNMISS. Ɛnɔ naŋ kä UN, lel kɛ la refugees ko ci kɛn cuɔ̱ndiɛn ci kɛn bi lɛ lat. Manɛ mɔ bɛ jɛ lo̱ŋ kun a la näk kɛ ciöt siasin kɛn ɣöö i̱ guur kä ram ɛmɛnɛ. Kä jɛn ɔ Doctor Riek Machar ca jɛ yieen rɛy wec kä Juba ŋam kuc diɛɛr kɛ jɛ, thil ram mi diɛɛr kɛ jɛ, kä jɛn ɔ bɛ Nuäär bɛ näk ɛ wec. Tëëkɛ ram dee na force kɛ buɔ̱m jathin? No. Ɛn täämɛ Nuääri cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nyɔc cɛ ben, kä thilɛ mi lät kumɛ Kiir Mayardit ɛ duŋdɛ ɣöö näkɛ ni Nuääri. So ji̱ kumɛ South Sudan thilɛ ram, thilɛ Nuääri luäkä. But la Nuääri tiɛn la ka luäkä, la Nuääri kɔn cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn täämɛ mi kua wul community la wul Nuääri kɛɛliw. Di ɛn nɛn mɛn thilɛ luäk mi thopɛ. So luäŋ ani gua̱a̱th tɔt kärɔa ni tin kɔn in gua̱a̱th kum kua ilɛ däk. Mi kua lar in wa kua support ɛ Kiir right now. Di ɛn nɛn bä cäŋ duɔr cɛ dee mi luäk Nuääri. So duundɛ kɛɛliw, time mɛn da̱a̱n guic ɛn ɣöö ba jɛ go̱r ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ jakä ja̱ dual kɛ ɣöö ba kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn nɛmɛni ɛ nyir kä ɣöö ci Nuääri dee tek. Nɔ ci Nuäär ci kɛn dee tek kɛ kuäär mi dee kɛn a guɔ̱ɔ̱r. Ɛ cäŋ ɛ ji̱ international community bä tämɛ thilɛ mi lat kɛn. So bi ni kɛn lɔr baŋ thilɛ mi cɛ ci lät kɛn ɛ la dee ku lar nɔ kɛn cikɛ rɔ̱diɛn commit kɛ dee kɛ mal dee kɛn nɔ. International community bi ni kɛn. Ɛnɔ ɛn ɣöö ku kɛn nhɔk ni jɛ walɛ lo̱k kɛn jɛ, ɛnɔ ca luɔt ca ilɛ ŋa̱c. Ol Fangak gua̱a̱th ɛmɛni, a dhɔr Nuääri ca jɛ dee ba̱ny ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t Olony. Ba kä dhil joc cɛ Nuääri rɛy wi̱cɛ dan tekɛ thi̱n. Ko ɛ dhɔr Nuääri nɔmɔ ci dhɔr ja̱a̱ŋ kä ci dhɔr tɛ̈t. So jɛn jɔwdan ɛ go̱r dee nyuak yɛ kɛl nɛmɛ Nuääri kɔn ŋot kɛn cuc kɛn guäthni tin kɔn tekɛ thi̱n. Mɛn nä kɔn ɛlɔ̱ŋ, ɛ thil matkä, ɛ thil mal kam ni kɔn. Ɛnɔnɔ ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca nɛ kɔn ca kɔk jɛ nɛy ti kɔn ti la kua̱r ti la dee ni kula no̱o̱ŋ rɛy wec Nuääri ba Nuääri bi näk. So jɛn duɔ̱ɔ̱pdan cuc kɛ kɔn. Ban jiɛk mi rɔ̱diɛn bia te mal.